Assalamualaikum teman-teman. Ketemu lagi sama Ayah Jamile, ondel-ondel yang cantik jelite. Teman-teman, kemarin adin yang komen lagi nih Ami Jamile, request ondel-ondel cantik katanya dari Bang Irfan Rizky R, katanya ketemu ondel-ondel cantik dong Jamile. Siap Bang, Aye pengennya selalu penuhin requestan dari teman-teman YouTube nih. Alhamdulillah kemarin Aye ketemu ondel-ondel cantik yang sukanya ngibing di gang sempit. Nah, bagaimana tuh? Penasaran kan? Yuk nih, langsung cus aja lihat nih videonya teman-teman. Ondel-ondel no. Ya tungguin di mari, panggil Asul kemari. Oi, halo Pak. Mari dah, mari. Oh, hai. Hai, Jamile kan? Ya kan Jamile kan? Halo Jamile, masih ingat kami Aye? Hah? Siapa ye? Oh, bentar. Oh, Pipit ye. Pangling Aye mukanya. Pipit, cantik bener sekarang Pip. Iya dong Jamile, cantik ya sekarang pan Aye perawatan Jamile. Makanya Aye demen deh sekarang ngibing di gang sempit. Ya udah salam dulu nih sama teman-teman YouTube Aye. Oh gitu, oke dah. Halo teman-teman YouTube-nya Jamile. Mbak. Oh, jadi sekarang Jamile punya channel YouTube ya? Iya Pit, Aye videoin ondel-ondel yang suka ngibing buat semua teman-teman YouTube Aye, buat semua pecinta ondel-ondel. Makanya Pit, mau kagak nih ngibing joget yang heboh ye, biar Aye video ini supaya Pipit nih kan mukanya cantik nih, biar viral ye. Mau kagak? Oh gitu ya Jamile, mau dong, mau Aye pengen semua orang lihat nih muka cantik Aye supaya Aye kagak sia-sia perawatan. Ya ampun Pit, niat bener, emang iya perawatan? Emang iya sih, dulu pas Aye ngeliat Pipit mah mukanya kusem bener Pit. Iya dong Jamile, sekarang mah Aye rajin ke salon. Nah makanya supaya kulit Aye kagak kusam lagi, kagak hitam lagi kena matahari, Aye sekarang nih demen ngibing di gang-gang sempit, tempat-tempat yang adem kayak begini, kagak di jalanan raya. Males Aye, sayang dong Aye udah perawatan ke salon ya kan? Hah, ya ampun Pipit, bener-bener dan niat bener ye. Berarti cocok pak nih Aye masukin video ya kan, biar jadi artis dah sekalian. Iya Jamile, amin. Oke deh Jamile, Aye balik dulu ya deh, keburu siang bolong nih, mataharinya keburu terik. Aye takut sama matahari ya deh Jamile. Ya ampun Pipit, oke dah, hati-hati, udah kagak usah buru-buru, ame matahari aja dah.